sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, miyo gom así, mi onorar bái Abdul Hái. Aijja DBR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 16 tarík March 2026, aijjar hóbor óilde Bormar dimokresir lá 121 miliyon dholar Amerikar torfóttun modot goijjé de híinore zoldi dibolla 14wa senetaror torfóttun hókumotore dorhás. Ar ziín niki Rohingya ókkolor hálot Arkanor bútore solér, ar kemor mazé Kiristan boni giyé de ítara Rohingya ókkolor uore hámla gorédde, iín edda Cina edda Raciyar torfóttun Iranore hon torika loiyóre modot gorédde iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot anating goijjé de military council asé de ítarar zoriya Bormar mazé hána finar modotor pablik ókkol háiti loiti duk fadde beca beci zorurot óiye ar mamela iínore hál goríbolla ar dimokresir lá buliyóre lorasora gorédde iínore modot goríbolla buliyóre 2027 lá buliyóre zibá niki bajet 121 miliyon dholar ziín niki asé iínore zoldi dibolla ar Amerikar ziín niki Congress senetar 14 zon foijjonto miliyóre ekkán statement or mazé sain goríyóre dorhás goijjé de yíanor yó zana giyé. Ar senetar hítara hás goríyóre American National Security edda foreign officer ziín niki zimmadar ókkol asé, ítarar torfóttun komitire de feçáiye ar military council ziín asé, ítara larái cúñzaiyóre, hás goríyóre, endilla bidecór hosúri ziín niki duniyar kanunor hosúri ókkol asé de iínor yó báñgonor zoriya, e dhákor dec ókkolor uore yó híinor zoriya dhoóñr nuksani ókkol óiye buli hoiyé. Ar aijja anating goijjé de 5 bosór ói giyé goi, endilla 21% foijjonto tará zaga aijjó kontrolor mazé asé de, ar uin beggín pablikor átot giyé goi. Endilla Bormar bútore Cainar torfóttun hás goríyóre military re ziín niki surveillance tool ókkol asé, iínore endilla pablik hoçé zar no zar iínore saibólla buliyóre modot ókkol gorér. Ar endilla dimokresir lá kucíc gorédde hítaralla rukawot boner. Ar héçe Cainar torfóttun military re modot gorédde gorér, duni mikkáttun mazé maijja tákiyóre mamela hál goríbolla yó kucíc goré fán gorí nathok gorér. Ar Cainar ziín niki tiañ online ottún gúrai diyóre sur gorédde geng ókkol asé de ítarar yó endilla hámla gora foribó. Ar Amerikar pablikor tiañ 16 biliyon foijjonto goto bosór ítarar zoriya nuksani óiye. Ar hás goríyóre e kriminal iínore zani fúniyóre endilla Bormar hókumote honókkada nuksan no foóñsar, aró híinottún faida har eén hoiyóre yó hoiyé. Baade fúañti fúañti military council e 6800 foijjonto pablik mari félaiye, 22,000 foijjonto dóriyóre ziyólot golaijje. Ar 35 lak foijjonto manúic gór sára bari sára ói giyé goi, ziínore hána finar modot ókkol beca beci zorurot. Ar Amerikar hókumotor torfóttun Rohingya koumor uore Bormar torfóttun zulum goijjé de híin genocide buli hoiyóre mokoror goijjé de íbar mazé wada nama ziín asé, Rohingya ókkolor dá Borma pablikolla buliyóre hók ókkol faibolla ar izzotor sáte táki faribólla hefazot goríbar ziín niki entezam asé, iínore Congress ziín niki asé, ítarar torfóttun goríyóre zaibo, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar Bormar military ziín niki asé, ítara 2025 or mazé zibá uggúa niki bút goijjé, ibá híinor ulda gorédde ítarare bañdí baijjai añzai félaiye, baade duniyar saport faibolla buliyóre endilla bos bana kucíc goijjé de, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar 14 zon foijjonto ziín niki senetar ókkol asé, híinore usong goijjé de Gregory W. Meeks, zibá niki Ranking Member House Foreign Affairs Committee. Aró endilla 13 zon foijjonto asé, ítara beggíne sain goríyóre goto hailla Foreign Affairs Committee re dorhás goijjé de yíanor yó dahá giyé. Ehá ziín niki Bormar hókumot asé, itarar torfóttun ódode duniyar pressure cóiyoriyó ódode honókkada sóiyi rastar uore aiyédde nái. Ehade Ruáingga gín niki Bormar genocide ore bordac gorí nofari Bangladecór mazé aiyóre sára loiyé, héçe bútore boóut Kiristan ókkole dhoilla bodhoilla lalsi ókkol diyóre kessú kessú Ruáingga ókkol dinottú thiañ lalsi asé, ítara thiañ loiyóre nizor imanoré bisi félaiyé, ar imanoré biccé dé ítara aró thiañlla buliyóre Ruáingga ókkolore endilla Kiristan banaibolla buliyóre kucíc ókkol becá bicí aiccé ar gorédde asé, inor riport ókkol becá bicí faa zar. Endilla goto hailla kemor mazé ekkada mamela óiye, ziyán niki kem 13 bolok A4 ziyán niki asé, yíanor mazé endilla sairjon foijjonto Kiristan zibáre endilla Indiattún ekzon ódode Ruáingga Kiristan boniyóre aiccé dé, itar torfóttun usong goríyóre Ruáingga duizonor uore hámla goijjé, ar suri loi hámla gorónor zoriya becá bicí zohóm óiye, ar híbare ehón dhaktarhánar mazé toitta bótti goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. E mamela yíanor zoriya Ruáingga ókkolor dilor mazé becá bicí ocánti aigiyé goi, beggín ek kuáñti miliyóre inor insáfolla tíyaiyóre aiyó eén hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar endilla ziín niki zohóm óiye, suri maijjé dé hítara zoldittú zoldi gom óibolla, Allaye gom gorí dibolla, beggíne dua goríbolla dorhás goijjé. Ar zetará niki zulúm goijjé, ítarare insáfor faldar mazé aníbolla buliyóre yó dorhás goijjé. Ehá ziín niki Kiristan ógiyé goi dé asé, e Kiristan ibá hás goríyóre tará femilir bútore bútore héndilla túra túra matamati ónor zoriya ítara atikka hámla ókkol goijjé, ar sairjon foijjonto héndilla Kiristan fuainde miliyóre héndilla hámla ókkol gorónor zoriya becá bicí zohóm óiye, ar uitará ódode lagatar kemor mazé Kiristanor kempein mechinarilla buliyóre aiccé dé ítara héndilla dórmo fargaraibolla buliyóre ziín niki ham ókkol asé, ítar torfóttun hás goríyóre gorér bec adiya héndilla Ruáingga ókkol ziín niki yar age Bormar mazé kessú no dekí, thiañ dekíyóre héndilla nizor imanoré edda bisi félaiyé dé, héndilla manúic híine ehón ódode aró tarár uzuli zaibolla buliyóre kucíc ókkol gorér hoódde yíanolla buliyóre hár ekzon úñciyarot táiba, nizor imanoré Allaré sibi dóriyóre mozbut tákiba buli acá gorí. Ehá ze Ruáingga gín niki hás goríyóre Bangladecót ar duniyai thíyar mazé asé dé híanor mamela yían hál goríbolla UN or mazé hái uggúa boithók boiccé dé héçe UN or zibá niki representative asé, representative or torfóttun Ruáinggar mamela ziín niki asé, inor babote hás gorí nizor zominot, nizor góror mazé wapes hár uggúa Ruáinggaye zaibolla saá tará moncá zahér gorér eén hoiyóre goto hailla UN or mazé hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar zibá niki UN High Representative asé, íbaye hoódde ehón Bangladecót ar dhákor dec ókkolor mazé refugee kemot tákedde zedún niki Ruáingga ókkol asé, hítara nizor zominor mazé wapes zaito sár. Ar ítarar moncá asé dé dahá zar, kintu mamela híinoré deri foijjonto thifaibolla, tarár janor malor hefazot goríbolla, mamela yían hál goríbolla buliyóre taráttun wapes zaite safety, security yíanoré laibo. Kiyólla tará wapes zaite óite gile noóile Moge, noóile military ye mari félaibo. Yíanolla tarár safety, security laibo, ar tarár moncá mutabek izzotor sáte wapes nizor góror mazé defeçón nan duniyar zimmadari eén hoiyóre yó hoiyé. Ar Bormar mazé ehónor hálot héndilla gom ói aibólla buliyóre, héndilla Ruáingga ókkol izzotor sáte wapes zai faribólla, nizor hók furafuri faibolla, ziín niki decitta kar asé, iínoré faibo de hían guarantee faibolla buliyóre furafur duniyattún iínoré entezam gorá foribó. Endilla gorí faredde óite gile Ruáingga ókkole endilla nizor zominor mazé zaiyóre azadir sáte tái faribó. Ar duniyar NGO ókkol asé de hítara hás gorí Ruáingga ókkolor uore ziín niki zulúm ottasari ókkol, saf ókkol óiye de iínor zoriya tará wapes zaite dhorar, kiyólla zaga híinor mazé héndilla hálot hóraf de yíanolla buli hoiyóre yó UN High Representative or torfottún hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ehá iín óilde Ruáinggar hóbor. Baade arekka de ehón Amerika, baade Israel, Iranor, tará tiní decór dormiyani mare larái bicí hóraf soler, aijja 17 din foijjonto óigiyoi goi. E larái ibar mare endilla Iranor mare 33 lak foijjonto manúic gór sariyóre oinno mikká zaiyóre sara luwa foijje, héçe bana 400-500 be Turkir híkka dáiye goi de asé de, ar kessú 200 foijjonto ziín niki Pakistan asé, híkka giyé goi. Ar kessú endilla Azerbaijanor uzu faraiyé. Héçe bútore din Iran loi gom asé de dec, héçe bútore Racia, Caina, itarar torfottún dhoilla bodhoilla torika loiyóre Iranore modot gorédde dahá zar. Fúañti fúañti ziyán niki Vietnam asé, itarar torfottúno dabai ocútor modot, soil, baade nasta fissa ziín asé, iínore goto hailla ziyán niki Iranor rajdán asé, yiánor mare foóñsaiyé de yiánor yó zana giyé. Ehá ziyán niki Vietnam asé, itará hás goríyoré 60 ton foijjonto soil, baade nasta, kek, kosse, cúana kosse, baade cúanar masor roc, baade sini, baade héndilla moza moza nasta ókkol, gura fuaindólla zoruri cis ar hossór ókkol héndilla 60 ton foijjonto Vietnamor torfottún de feçáiye hoódde. Yiánoré zana giyé ar hín honó mockil sára Iranor mare asanir sáte lami tarár hañsé foóñiccé héndilla hoiyóre yó hoódde dahá giyé. Baade Racia, ziyán niki asé, itarar torfottún dabai ocúd ziín niki asé, iínoré diplomesi torika loiyóre dhairek modot gorédde yiánoré dahá zar. Ar Racia ziyán niki asé, itará praktikali ziín zoruri óiye de cis bis ókkol asé, itará zeddúr fare eddúr modot gorédde yiáno dahá giyé. Ar héndilla ziín modot ókkol asé, hín ziín western dec ókkol, Yurop, Amerika asé de, itará Iranor hélaf hoijja diyoré héndilla hámla gorédde thaimor mare. Ziín gór sára bari sára óigiyoi goi de, pablik ókkol zorurot óiye de, itarár jan basaibólla becá beci zoruri óiye eén hoiyóre foóñsar. Ehá dabai ocúd ziín asé, iínoré héndilla filin loi ar gañrí loiyóre dhairek Iranor mare Raciar torfottún aner. 12 tarikor din, e macor 12 tarikor din, ziín niki Raciar emarjensi asé de zimmadar ókkol, emarjensi ziín modot goríbar uainji thana asé, itarar torfottún ziín niki IL-76 ziyán niki filin asé, iín loiyóre 13 ton foijjonto dabai ar dabai ocúdor cis bis ókkol Iranor mare foóñsaiye. Ehá iín hoóikkat foóñsaiye eén hoódde óite gile, tará ziyán niki Azerbaijanor dá ziyán Farsiyan doriya asé, yiánottún ailé Amerikar torfottún hámla goríbo buli ítara Raciyaye dhairek Azerbaijanor héndilla meçittún cúanattún gañrí loiyóre ainné, baade uottún filin loiyóre ai dhairek Iranor mare hókumotor hañsé gosái diyé, héndilla hoiyóre yó hoódde dahá zar. Baade ziyán niki héndilla hána finar baade, dabai ocúdor modot baade, ziín niki tholoiye intelligence information ókkol foóñsar, héndilla ziín niki Racia asé, itará Amerikar fous ókkol baade tarár ziín jaáñs ókkol hoçé hoçé asé, iínoré satellite foto ókkol loiyóre Iranor hañsé foóñsar buli hoiyé. Ar sáf sutura goríyoré saádde óite gile Irane héndilla pablikor de duún niki bilding ókkol asé, iíno becá beci nuksan óiye de híanolla buliyóre iín ar motton nuksani noó fán modot ókkol gorér buli hoiyóre héndilla Raciar torfottún héndilla goríyoré bana diyé duniyare. Abar Cinar torfottún Iranolla buliyóre cis bis ókkol nofoóñsar, kintu thiañ foicá loiyóre modot gorér ar dormiyanittú tákiyóre mabala hál goríbolla buliyóre kucíc gorédde, héndilla ekkán dec boni giyé goi. Ar Cinar torfóttun ziín cis bis ókkol asé, ítara de feçáile boóut dhóilla mosibot óibo. Híanolla buliyóre Iranor gín Irane nize baze arekbar banai fare fán, arekbar hón gorí fare fán, ziín niki thiañ foicár modot ókkol asé, iínoré dede rasta íbaré estemal gorér hoódde, yiánor yó hóbor mutabek zana giyé. Ar emarjensi ziín niki bajet ókkol asé, iínoré Marcor 6 tarikká héndilla ziín Amerikar intelijens riport mutabek Cainaye Iranoré becá beci emarjensi bajet hísafe diyé en hoiyóre hoiyé. Ehá baade ziín niki diplomesi torika loiyóre mamela hál goríbolla saádde eçe oddíkile ziín Cainar hás uggúa nomainda Jun Zahai zibá niki asé, ibá hána finar modot goríbar rasta ókkol tuaibólla buliyóre endilla e macór cúrur mari ziín Arob dec ókkol asé, iínor mari uggúa sófor gorér, ar ziín niki dhakta hána adda cántir saáte nukiliyar program gorédde ziín niki hedkuatar ókkol baade fektori ókkol asé de iínoré arekbar hámla nogoríbolla buliyóre Cainar torfóttun duniyaré precar der. Ehá tará dunimikká estemal goríyoré, hás goríyoré, cisbis ókkoló foóñse fán, ar thiañ foicá zorurot mutabek foóñse fán, ar ziín niki endilla misail ókkol asé, iínoré bútorgua hísafe der en hoiyóre endilla duniyar intelijens ókkolor riport mutabek zana za. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoódde dekíle añárar YouTube cenel sabskraib goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoódde dekíle céar goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.